Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini adek ondel-ondel nih lagi pengen ngasih tahu kalau di tempatnya dia kambing sama sapi kurbannya udah pada dateng teman-teman. Tapi kok ada yang berantem teman-teman. Nah lo penasaran pan? Nih kita lihat aja teman-teman. Halo teman-teman, bagaimana kabarnya? Kagak berasa ya, besok udah pengen lebaran Idul Adha aja. Oh iya teman-teman, di tempat aye udah pada dateng kambing sama sapi kurbannya teman-teman. Tapi belum semua teman-teman. Nyok ah, ikutin aye terus yuk. Nih, aye bakalan kasih lihat nih kambing sama sapinya teman-teman. Nih dia teman-teman, kambing-kambingnya. Tapi ini belum semua ya teman-teman, biasanya lebih banyak lagi teman-teman. Oh, ada yang ngumpet satu di sono noh. Nah tuh, weh, tanduknya mantep banget pan, kayak domba Garut teman-teman. Tuh ada berapa biji baru ya? Tuh 2, 3, 4, 5, 6 tuh, 6 tuh teman-teman. 7 ya. Maklum aja kagak bisa ngitung. Nah kalau sapinya belah sono noh, ada baru satu yang datang teman-teman, sebiji doang, nggak tahu deh yang lain datang jam berapa. Tuh warnanya hitam, kalau dari belakang mah kayak kuda ya teman-teman ya. Tuh lihat, waduh, sapinya gede bener, warnanya hitam. Tapi dia ngantuk kayaknya nih, baru nyampe teman-teman, maklum. Perjalanan jauh kayaknya. Halo sapi, ya ampun sedih amat. Iya dia bengong. Ya udah teman-teman, ke sebelah sono no ada juga kambingnya. Nyok ah, ikutin aja terus teman-teman. Teman-teman, ayo udah bawa daun mangga nih buat ngasih makan nol si domba nih. Domba makan dah yang banyak ya, tuh biar cepet gemuk. Cepet gemuk bagaimana, udah tinggal besok. Ya udah makan deh ya, yang semangat ya domba. Aduh kesianan bener ya. Udah tinggal besok teman-teman. Aduh ampun, oh, semangat banget dia makannya, romannya lapar. Oh no. Waduh, aduh gimana teman-teman, ada yang berantem ini. Aduh tolongin, woi pisahin. Gimana nih teman-teman? Aduh ngeri keseruduk, gimana dong? Udah dong, berhenti dong domba ye, jangan berantem lagi. Kalau begitu ntar seluduk-seludukan palanya pada benjol. Huh? Aduh, ayo harus kudu berani nih misahinnya nih. Ayo, udah. Shh. Udah, ah jangan pada berantem. Tong, tolongin ya. Aduh, ya ampun kalau begini ceritanya palanya pada benjol bagaimana? Bukan jadi domba, jadi ikan lohan. Udah nih, udah besok kan udah lebaran. Baekan ya, maaf-maafan, kagak boleh berantem. Ya ampun, kambing. Gimana sih? Tong, tolong pindahin aja kayaknya nih, masih pada pengen berantem Roman ini dombanya nih. Iya, ikatannya dipindahin, dibuka, entar pindahin ke sebelah sono. Tuh, yang satu masih ngajakin aja pengen bayi nyeruduk itu. Aduh, gimana sih? Udah dong, besok kan pengen lebaran. Nah, apaan dipindahin kan dipisahin. Lagian sih berantem nih dombanya. Syukurin tuh. Iya, sebelah sono aja di pojokan. Nah, iya. Nah, diikat sebelah sono aja. Nah, enak kan? Kagak punya temen, biarin lagian. Berantem aja sih. Ya udah deh teman-teman, segitu dulu ya. Aye juga kudu nyari rumput nih buat kambing-kambingnya yang di sini, bukan kambing Aye juga sih. Ya udah teman-teman, terima kasih udah nonton ye.